Awang tini thaise thaini kok sabane sini khungpui de boromani bono sokporo bini phola nungjago himani omo tei kisa sabane tomoni norokano kok samarok chaya tongkhaba ano nakari rejakdi. Bono sokporo atma nugo himani omo to uanamo misingcha kok no light ni omono first khanao omo hairok hinui actually obo kubui no hinui sao borok to je samani hinkhe omo asol bisoi omo tamo bomo hai wngna aswkda maar wngkha namo sakni phola se bono sokporo horbai nangui tongo kwbangma kaisa kirima misingcha kok no asta belai no uanama mising chajak kok omo